somos Rudy Ruimán de Estos Colonias y queríamos enviarle este mensaje a todas aquellas personas que ahora mismo están sufriendo un cáncer y que están luchando para salir adelante. Y es que entre todos es fundamental nuestro apoyo. Podemos dejarles un mensaje a través de www.elsonidodelcáncer.com, la aplicación de Facebook y por Twitter. Queremos dedicar este vídeo de risa de cámara oculta en un hospital, dedicado a todas esas personas que pasan largos periodos de tiempo en un hospital luchando contra esta enfermedad. Muchos ánimos y fuerza. Un saludo de Rudy Ruimán de Estos Colonias. Un saludo, chicos, y adelante. Rudy Ruimán con ustedes. Ánimo. Hola, soy John y tengo cáncer de vejiga. Luchas porque quieres vivir. Si no quisieras vivir, no lucharías. Pero como quieres vivir y crees que todavía hay cosas de las que disfrutar y mucho, las fuerzas salen. Bueno, yo me llamo Noelia, tengo 15 años y tengo un linfoma de Hodgkin. Me gustaría ser oncóloga para salvar a la gente, como han hecho conmigo. Me llamo Monse, tengo 29 años y un tumor en el corazón. Mi calvicie es un signo de una guerra que estoy haciendo. Y por mis narices, que yo me la llevo por delante. Ahora me toca a mí. O sea, tú estás ahora haciendo tu guerra. Bueno, pues ahora cuando termines tú, ahora voy a ir yo. Te vas a enterar. Historias de superación, de ganas de vivir, de luchar. Historias que merecen ser contadas y escuchadas, que merecen un minuto de nuestro ocupado tiempo. Historias ante las que podemos mostrar nuestro apoyo, ante las que podemos dar palabras de consuelo y ánimo. Por eso, hagámoslo.